Saya kembali aja dalam video kali ini aku bakal mau selek. Nah, kita langsung aja ya. Nih ada ini wadah pengaduk, sunlight, kodomo, lem water glue dan ini slime activator. Nah, habis itu kita bakalan masukin sunlightnya sedikit aja ya guys. Segini nih ya guys. Begini aja deh ya guys. Terus masukin water glue-nya dikit-dikit aja ya guys, supaya bisa jadi banyak. Lemnya kayaknya aku habisin nih, soalnya tadi aku udah bikin juga berhasil. Tapi kali ini aku nggak tahu, soalnya ini dikit doang itunya sunlightnya. Aku mau pakai coba dikit ya guys. Nah, langsung kita pakai ini aja ya guys. Aduk dulu, ntar dia kalau nggak dikocok kan dia nggak keluar busa. Itu keras banget guys. Ya segini aja dah guys. Di situ aduk ya guys. Langsung kita masukin slime activator dikit-dikit dulu, biarin nggak terlalu kebanyakan ya guys. Ya udah gumpal gitu guys. Bentar ya guys, sorry guys. Nah ini ya guys, udah pengen diiniin. Nah habis itu kita akan slime activatornya kurang ya guys. Sedikit-sedikit dulu, aduk lagi hingga rata hingga mengumpal. Sorry guys, banyak yang nangis. Ini mungkin ada main bercanda-bercanda gitu dah. Sorry ya guys. Oh ya guys, jangan lupa like aku terus. Kalau banyak mungkin pakein banyak deh guys, biar cepet gumpal. Udah gumpal gitu guys. Ini guys. Pakai slime activator lagi. Kak, kelihatan rok aku. Ini aku sama teman aku yang bernama Anita ya, Valentina, kelas 2 cowok 03. Nah, ini slime-nya asal-asalan aja lah aku bikin ya guys. Nah, slime-nya enak. Nah, slime activator udah mau habis. Sorry ya guys, slime activator itu emang udah mau habis dari kemarin. Nah udah nih guys, ya lupa ya guys, udah pengen jadi. Oke guys, nyuci piring guys. Sorry ya guys, ini ibu saya yang bernama Relak Maria itulah, penyanyi dangdut DMD gitulah. Ya Allah, Gelam. Ini kayaknya guys. Bentar ya guys. Nah ini dia slime-nya udah jadi guys. Cuman lengket, tolong pegangin deh. Tolong pegangin deh. Tolong pegangin deh. Nggak ada. Diam apa di? Ini guys slime. Udah nih kak, aku tangan dipegang. Iya. Ya. Ternyata di sini ada slime guys. Aku nggak tahu. Slime pikiran aku juga. Sorry. Nah ini dia udah jadi slime-nya guys. Di sini apa nih? Sini. Das.